Lyn parhau yma yn y cylch moch, a'r moch porc sengl sydd gennym ni ar y funud, a mae Non a Tristan a finne wedi bod yn cael golwg dros y moch yn ogystal â'r beirniad, Mr Robert Evans. Oes gennych chi'ch dau unrhyw ffefryn yn sefyll allan? Fi'n lico'r moch Myrddin, mae'n moch dwy gilt cryf da fe fyna, Petrins. Yn y pen bella yna, ie. Ie, a wedyn Adrian newid fo mas nawr, mae dwy gilt neis o'n arw fe fyd, dwy Gymraeg yn credu o da fe. Mae'n braf gweld rei ifanc yn dangos nhw hefyd. Dwi'n meddwl bod hynny'n yn lot o obaith i'r dyfodol yn dydi yn y diwydiant. Nollol. Mae dyn ni'n sylwi wastad yn y cylch moch. Mae'n lot o'r ifanc yn frwdfrydig iawn yn does. Mae'r moch bach yn gymeriadau hefyd sy'n credu helpu efo'r plant. Denu nhw. Ie, y beirniad, Mr Robert Evans, o'n i'n deall bod o'n cadw moch Cymreig i hynna. Ydy o'n mynd i ffafrio'r Cymreig achos hynny, neu ydy o'n ddidiedd ydw? Ie, sy'n ni'n gweud. Ie, mae'n job, chwbod, mae moch Cymraeg da, ond hefyd mae rhaid edrych ar y pwyntiau'r brids eraill hefyd. Mae'n job iddo fe, job iddo fe allai fynd o'i bryd i hunan, ond mae moch Peter yn cryf ma, maen nhw'n iddyn cystadleuaeth cryf da ydi. Ie, ac ar diwedd y dyn, ond dydy o ddim amdan pa fryd ydych chi eisiau cadw i fagu ar gyfer y cigydd mae hyn yn dweud. Ar y diwrnod, y cig gorau ydych chi eisiau. A pa bynnag un sy'n barod i ladd, fel bod ni'n gallu wedyn cynhyrchu'r cig ohonyn nhw. So pryd fysa hain yn mynd i'w lladd wan te, fydd yr ocsiwn yn amlwg fori a fydd nhw'n lladd-dyn o fian? Fydda'n, mae'n dibynnu lot ar pwy lladdu fydd yn fynd i. Mae ni'n defnyddio corwen lan, G. Evans y corwen, ar dy llun a dy Gwener maen nhw'n lladd, so sy'n ni'n digwydd prynu rai fori, nawr mwy na thebyg dy Gwener fyddwn ni'n lladd wedyn. O, na ti. A dwi'n iawn o ddweud bod y lladdau, mae'n mynd yn bethau pryn iawn, mae'n fwy o job ffindio lladdau. Ni'n ffod trefeili awr o chwarter, i ni lladdu, so Ydy, bach o job. Mae hynny fel bod ni'n cefnogi lladddu Cymraeg. Mae yna opsiynau yn Lloegr i ni, ond da ni'n dewis mynd i Gorwen fel bod ni'n aros yn Nghymru. Mynd i Gorwen efo Alice. Sori, rhaid i gehonna fewn. Ond mae o'n bryder, dydy o bod na lai a llai o laddau. O, ydy, mae fe'n... Mae'n cymryd mwy amser i ni'n dyri, ond mae'n bwysig i ni bod ni'n aros yng Nghymru ac yn cefnogi cwmni eraill sy'n trio gwneud busnes yng Nghymru. Ie, ac i'ch cwmni chi wedyn, ydych chi'n cael nhw wedi lladd yn Corwen, dod o'n adre, mae gennych chi'r freezer y bethau acw wedyn. Ie, ni'n lladd nhw'n Corwen, a wedyn mynd lan i foi nhw yn y fan, refrigerated van, a wedyn dod nhw adre, torri nhw fyny, a wedyn trial gwerthu nhw mas mor fian ag y bosib, rili, wedyn. A mae gennych chi fan o'n i'n deall yn mynd rownd wedyn y gwerthu? Oes, na fe. A da chi'n brysur? Mae'n amser brysur, wa, mae dolyg yn agos ai. Mae pobl wedi bod yn andros o dda'n cefnogi ni'n do, a wedyn bydd. Gobeithio fydd dolyg yn gyfnod brysur o ran hamperi a pobl eisiau porc. O, da iawn. Gwni sgwrs am focsiad wedyn, falle. Dwi'n meddwl bod y beirniad, mae'n pwyson, edrych yn hapus i benderfynu adre hwnna. Di. Da chi wedi rhyw sôn am y Petrins efo Myrddin yn y pen draw. Ie, fydd yn diddorol gweld nawr. Edrych yn gri. Brynle yn y canol. Brynle, fyna fyd wastad moch grif o Brynle, noes. Mae'n nhw'n... A job, ie, mae'n challenge drydio'r clas mas yn ei feddwl. Mae'n mor gyson a mae'n mor... Mae'r safon mor dda. A lot o geredigion. Mae'n nhw'n sôn am foch môn, ond... Oes, chynnawn. Geredigion yn sefyll fyny, chydig bach. Reit te. Fy'n diddorol gweld nawr. Dwi'n eitha licio'r Petrins, na'r a fe ddweud. Ac ar ei draw mae o'n mynd. Dwi'n gobeithio bod o'n cychwyn efo'r garden goch. Mae'n gallu dresu ni weithiau, cychwyn efo'r drydydd. O'ch chi ddigo reit, boes? O'ch chi ddigo reit? Diall rhywbeth, e? Na, da iawn. O'n i'n meddwl o'n bochyn da, efo'r deg. Y wobr gyntaf mynd i Myrddin James, felly. Efo'r moch porc. O 55 kg i 70 kg ar cerdyn glas a riban yn dod i Adrian a Wendy Evans. Bosatan i'r porcas Cymreig. Di, war y teg. Falle bydd yr opsiwn. Adrian, nithor am sywele sy'n o'n i'n meddwl bod gwrdd gobeith da fe, o'n i'n meddwl. Mae'n gwych iawn. Diolch yn fawr chi'ch dau am y tro. O'n i'n mlaen i'r nesaf. Diolch.